micrófono para arriba. Estas niñas que vienen desfilando. Hola, no, es un gusto todo nuestro. Muchas gracias por estar siempre. Bueno, acá desfilando, mostrando su estilo como todos. Orgullosísima de todos estos chicos. ¿Qué me contás del marco del público? Que desde donde es la largada oficial hasta donde culmina es impresionante. No, impresionante. Las piedras siempre impresionantes. Es una casa que todos nos encanta desfilar. Vamos a contarle a la gente que de repente no tiene la posibilidad de seguirte en todos lados. Hace que está Zafiro en el carnaval uruguayo. Zafiro tiene 10 años de carnaval. Bueno, un montón de chicos que pasaron por acá y están pasando por acá. ¿Cuántos integrantes actualmente tiene Zafiro? 70. 70 integrantes. Correcto. Esto sí que es ardua tarea de todos los días. ¿Cómo es un ensayo de Zafiro en la semana, por ejemplo? Thank you.
ganar otro jueves. Thank you.
cerca de las 21 y 30 horas. Ya todos estamos procediéndonos, como que dice la medianoche, se sigue disfrutando aquí en la ciudad de las Piedras. En la avenida Otompay ha sido maravilloso y donde todos los grupos han tenido una actuación descollante. Un recuerdo hermoso que para los próximos carnavales, finalmente, la gente de las Piedras y la gente de la comuna canaria sabe que haciendo espectáculo de carnaval sobre la avenida Otompay, el público dice presente. Thank you.
Adelante, compañeros, con el despliegue de las banderas de Tribu Tambor. Gracias, Lalo. Seguimos acá junto a Milton Niqueiro, donde aún siguen pasando frente a nosotros el grupo de banderas, los portabanderas de Tribu Tambor. Quiero disfrutar de esta nueva edición del Carnaval 2014 y para mí me pedimos con sus amigos, preguntando personalmente cuántas canciones llevará el Carnaval de las Piedras. Yeah.
Thank you.
Thank you.
que muchas veces tenemos que pedir disculpas porque estamos en pleno avenida trabajando y de repente interferimos en la vista, en la visión de los espectadores que están sentados. Muchos sentados, otros están parados, pero la mayoría están sentados.